J'étais agenouillée auprès de ma mère. Elle était alitée depuis quelques années. Je passais tous les soirs après mon travail, car les médecins n'avaient guère d'espoir. Elle souffrait de bien des maux. Tout a commencé par un bel après-midi ensoleillé. Nous étions en famille dans ce grand parc, très vert, très arboré. Les enfants pouvaient jouer pendant que nous échangions entre adultes. Ma mère l'adorait. Elle levait son visage vers le ciel et le soleil caressait ses joues. On pouvait entrevoir un sourire, puis ses yeux s'illuminaient, elle était remplie de joie, radieuse et heureuse. Mais cet après-midi-là, elle se mit à tousser. Nous essayions de l'aider à se maintenir debout. Nous étions très inquiets, mais elle savait nous rassurer et trouver les mots. « J'ai encore de l'énergie, je ne suis pas mourante, c'est juste un petit rhume. » Nous l'avons installée dans son lit, et 9 ans après, elle y est encore allongée. Son état se dégrade un peu plus chaque jour. Après la toux, ses poumons étaient noirs. Puis ses reins ne filtraient plus. Son corps s'assécha. Ses membres se raidirent et de multiples fractures apparaissèrent. Ensuite, son cœur la secoua, comme un séisme. Nous pensions la perdre ce jour-là. Son entrain avait laissé place à des yeux bouffis, des joues creusées et un sourire dont on ne distinguait même plus le sillon. Les médecins nous alertèrent sur son état. Notre mère et grand-mère n'avaient plus la force de se battre. Elle était épuisée et la fin était proche. Nous nous sommes tous réunis, petits et grands, main dans la main, autour de son petit lit blanc. Nous avons chanté et écouté les belles mélodies qu'elle fredonnait autrefois. Nous lui avons montré notre amour et notre respect pour tout le travail accompli, pour s'être aussi bien occupée de nous tous. Une larme coula sur sa joue, un air frais souleva ses cheveux, et la bougie près d'elle illumina une fois encore son regard. Prenons soin de notre terre, notre mère à tous qui nous donne sans compter pour satisfaire nos besoins. Prenons soin d'elle avant que vienne la fin.